The discussions we were having with the National Commissioner for that decision to ultimately be implemented, it will necessarily need the engagement of all the role players. Sekela mphathiswa wamapolisa uCastle Mathale uxelele ikomiti yesikhawu eParlamente kuba wabanengxoxo nomphathiswa wamapolisa uSekhefini uSenzo Mchunu malunga ne-PKTT nakubeni isigqibo sokuchithwa kwayo wasenza yedwa lo kaMchunu. Sikhoxisiwe isicelo sebheyili samadoda amabini azinzalelwane zaseNigeria natyholwa ngokuxhwila ze abulala indoda eneminyaka engama-49 uGift Combrick Lydenburg eMpumalanga. Sinamkele kwindaba zethu ndambe ndodwa ndamba nokuphumza sikhumba noyitoliko yolwimi lwezandla Botani Mzonsundu. Sekela mphathiswa wamapolisa umnumzana Castle Mathale uvele phambi kwekomiti yesikhawu eParlamente ukunika ubungqina bakhe kwizityholo zorhwaphilizo nefuthe lezepolitiki ebupoliseni nakwinkqubo yezobulungisa kweli. OkaMathale uxelele ikomiti kuba wabanengxoxo nomphathi wakhe uSenzo Mchunu malunga ne-PKTT nakubeni isigqibo sokuyichitha wasenza yedwa. Ngethuba enika ubungqina bakhe usekela mphathiswa wamapolisa uCastle Mathale udandalazise ukuba ukukhutshwa komyalelo wokuchithwa kwe-PKTT kumakhasi ezonxibelelwano yaba sisenzo esingaqhelekanga esenziwa ngumphathiswa uSenzo Mchunu. It was saying that the PKTT is disbanded with immediate effect. And that a close-up report must be submitted or a plan by 20 January and then a close-up report by the end of the month. I first dismissed it because it was odd for me to say something like that. And when he confirmed it himself, that he wrote it, and we must not be surprised. I didn't understand what could have motivated him to pen such a letter in the manner in which he did. Uqhube ngelithi ukungafezeki kweminqweno kaMchunu kwabangela okokuba abelugcwabevu ngumsindo. He was dissatisfied, yes. I recall that. Ukwathe ukuchithwa kwayo kwakungafanelanga nokuba sisigqibo somntu omnye. The discussions we were having with the National Commissioner for that decision to ultimately be implemented, it will necessarily need the engagement of all the role players. Ukwabuzwe ngegalelo le-PKTT kwiphondo laKwaZulu-Natal, OkaMathale unqalile kumsebenzi weliqela. Sikhoxisiwe isicelo sebheyili samadoda amabini azinzalelwane zaseNigeria natyholwa ngokuxhwila ze abulala indoda eneminyaka engama-49 uGift Combrick eLydenburg eMpumalanga. Umzimba kaCombrick wafunyanwa emlanjeni okude kufuphi nedolophu emva kweentsuku ezintathu wayexelwe njengodukileyo kwinyanga ephelileyo. Usapho lwakhe luthi nakubeni lungaqinisekanga ngezizathu zokubulawa kwakhe, kodwa kuvakala ukuba abarhanelwa babemtyhola ngokweba iziyobisi zabo. Kubulawa ngesihluku kwaGift Combrick loneminyaka lengu-49 kushiye umndeni wakhe kanye nemalunga emphakathi bakhathatekile kakhulu. Babambe umbhikisho ngaphandle kwenkantolo bentalibito lokuthi labasolwa bangatholi ibheyili. Kanti-ke umbiko lotholwe ngumndeni bathi Combrick wabulawa ngetinsolo tekuthi webe tidzakamiva. He said two foreign nationals, Nigerian foreign nationals, took my brother, and apparently they're accusing him of stealing their drugs. I don't know if that's true, that's just hearsay, but that's what the witness said. Shirin sewende libito lokuthi kusukunyiswe umkhankaso lotawulwa nekushushumbiswa kwetidzakamiva kulendzawo. We do have syndicates operating in Lydenburg. Drugs is a very big concern in our community. All our boys are hooked on drugs. They work for these people. They go around and steal for these people. And if they cannot steal, that's when they start beating them and murdering them.
takhamuti setendelibito lekuthi labasolwa Tinedu Chuku kanye na Ikena Obi bathole kujeziswa kamatima uma batholakala banelicala. We want justice for Gifty. The way they killed him, he didn't deserve that. The Nigerians comes to South Africa selling drugs to our kids, which our kids ended up being druggies. And then if they don't have money to buy those drugs, then it's when they are killing them. Bameli balabasolwa bashaye ngendvuku phasi bala kutsi betindzaba batfwebule titfombe ngekhatsi enkantolo. Kanti-ke lelicala litawubuya mhla til-11 ngenyanga yeLweti. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotiletselwa iNewsroom Africa ngumweli Maselela eLeidenburg eMpumalanga. Umtyholwa wokuqala kwityala lokubulawa kwalowo wayesakubanga uCaptain eBafana Bafana uSenzo Meyiwa akagunqe kwelokuba amapolisa ambethe sithi makalivume ityala. Umtshutshisi kweli tyala uAdvocate George Baloyi uqhubekile ngokumpheka ngemibuzo uMoses Sibiya kulandela ingxelo yangaphambili ethi lo kaSibiya walivuma ityala kwingxelo efungelweyo ebhalwe phantsi. uSibiya nabanye abahlanu baxoxa ityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa ngo-2014. Namhlanje umtshutshisi uAdvocate George Baloyi uqalise ukuncina umangalelwa kweletyala uMoses Sibiya ngeziganeko ezenzeka kwisikhululo samapolisa saseDiepkloof nalapho ingxelo yakhe yokuvuma ityala yabhalwa phantsi kulowo wayelipolisa nosele wathatha umhlala phantsi uColonel Nhlanganelo Mbotho. uSibiya usabugcinile ubumsulwa bakhe ngelithi phambi kokuba kuthathwe lo ngxelo wabethwa kanobomi wangcungcuthekiswa ngamapolisa malunga nokubulawa kukaMeyiwa. Yonke lento ebhalwe uMbotho la mina angiyazi. Akaze ngifundele yona, akaze ngitshene ngayo. Nalama atsala ababhalela angiwazi. uSibiya uthi kwanedilesi ebhalwe kulo ngxelo asiyo yakhe. Namanje ngisasho ngihlala eVusimuzi 1818 Vusimuzi section la bengihlala khona nomalume. Isikwata camp la angisazi. uSibiya uthi uye wafaka isikhalazo ngamapolisa kwiziko elijongene nemiba yokuxhatshazwa koluntu ngamapolisa kodwa akazange alivule ityala. Angaze ngize ngibe nento engithi mangikhuluma kubo la abantu beyize ngoba ngangibatshela ukuthi angazi ukuthi ufaka senze babengishaya kwakungekho okwangathi ngibacele khona baphinde bekwenze. Icala kaze livule ukuthi ukukhononda ngakhononda. Lo kaSibiya ucele inkundla ukuba ingxelo eyathathwa kwisikhululo samapolisa eDiepkloof ikhatywe. uSibiya uyaqhuba kokunika ubungqina ngomso. Uza kuvela kwinkundla kamantyi yaseMamelodi ngomso umrhanelwa ejongene namatyala amabini okubulala kunye nelinye lokuzama ukubulala. Lo mrhanelwa utyholwa ngokubulala amantombazana amabini uTsiamo kunye noBaliseng Moramakga Mamelodi ngenxa yeziselo ngecawa. Ukanti uthe wabanjwa ngamapolisa izolo. Umbutho wasekuhlaleni iThe Soil of Africa Movement umemelela kwabasemagunyeni kuba kuqiniswe ukhuseleko kwingingqi yaseMamelodi. Amapolisa aqinisekisile ukubanjwa komtyholwa oneminyaka engama-38 ubudala. Lo mtyholwa nonogada kwindawo yokuthoba unqano utyholwa ngokubulala amanenekazi amabini uTsiamo oneminyaka engama-22 kunye noBaliseng Moramakga oneminyaka engama-21 kunye nokudubula umntu wesithathu nothe wasinda ngethamsanqa. Usapho lwesisibini namhlanje luthe layoqokelela impahla zesisibini apho besihlala khona. Starting with how the family is feeling. They were busy removing the belongings of their daughters. It was a painful period. Kore, you could hear a pin needle falling, how silent it was, but their pain is deep. I don't think they will recover from this anytime soon. They have lost 2 children, cousins. They had a lot hoping for bona, and now their lives were cut short. Esisiganeko kuvakala ukuba senzeke phakathi kwentsimbi yesibini neyesine kusasa ngecawa eMamelodi East. Imizimba yalamanenekazi mabini ifunyenwe idunduluzile esitalatweni inamanxeba okudutyulwa entloko. Sad part, when you look at the final moments to where they were going, it's not too far. It was just around the corner. They had arrived home. So this person followed them from wherever, coming here. So on Thursday, at 4 o'clock, we will be having the candlelight program from the Chisanyama, coming to their final point, or the point where they were brutally murdered. If you can look at the track record, majority of the women that have been brutally murdered
they come from the clubs and they were on the way to go home and etc. So we, as an activist in Mamelodi, we are saying that we're condemning that killing that is happening in Mamelodi, and we are pleading with the municipality that they need to go and check all the taverns and clubs if they comply. Ngaphambi kokuba asweleke, uSiyamo ukuthi wawuthumele umyalezo kwiWhatsApp nalapho ebethetha ngendlela yokuziphatha kukaMtyholwa. Emva kokusasazeka kwendaba, abahlali bawubhinqe wamfutshane bantumeka ngomlilo indlu kaMtyholwa befuna ubulungisa. Amapolisa kamva ambambe kwisikhululo sepetroli ePitoli ngethuba esetha isithuthi sakhe. Masipala wesixeko saseTshwane uzama indlela yokuxhasa iqhawe laseMamelodi uTebogo Fisher. uTebogo waqala iphulo lokunceda abafundi ukuwela indlela exakekileyo xa besiya esikolweni. Olu luxanduva zinike lona kususela kwiminyaka emibini egqithileyo engafumani inzuzo. Isixeko saseTshwane sizibophelele ekubeni siza kubonelela uTebogo ngoqeqesho kwakunye nobucwabalalana ngelikhuthaza eliphulo lakhe. Uvuka ngonyezi uTebogo Fisher ethathela kuye uxanduva lokukhusela abantwana abafunda kwisikolo samabanga phansi eMamelodi eTshwane. Seswami mina umsebenzi wami ukuthi nginakekela abantwana laba because ziyabuya la sister wami ngemoto lezi indlula la abantu labandlula ngamba 120 ngalezi lezi amagrigri, so I have to nami ukuthi ngibabhekele abantwana laba ziyabuya sister but sengijwayele mina nabo ukuthi vele sanakekelana like sebangijwayela. Emva kweminyaka emibini eqhuba nalomsebenzi uTebogo unayo imicelimngeni ajongene nayo noxa ingamthezi imandla. Mna ndicela into yokuba basincede nge-reflectors nangona sebezizisile ezinye. Siyafuneka ke ne-stop sign. Emva koko singaba right nangezixhobo ezibonisayo kubaqhubi ukuba kunabantwana bawelayo kule ndlela. Umqhubi webhasi nozibonele ngawakhe lo msebenzi omhle kangaka ze wenza noshicilelo lwevideo ukhuthaza esi senzo sobuqhawe. Le ndlela le ngiyisebenzisa every day and then ngithe mangidlula la ngabona uTebogo amisa abantwana besikolo. Makajamisa abantwana besikolo and then nami ngajama lapha. It was Monday and then aloka amalanga ahamba Monday, Tuesday, Thursday ngathi man no lento yenziwa uTebogo yihle. Ifuna ukuthi ngabe angathola isupport athole abantu abazomseka ukuthi akhona ukuchubekela phambili. uTebogo akasebenzi kwaye uzinikele kulomsebenzi wesisa de afumane inkxaso ngokupheleleyo. Ukanti isixeko saseTshwane siphosa umrhaji sangenelela ke ngelithi siza kubonelela uTebogo ngoqeqesho nobucwalabalalana bokuba akwazi ukukhuthalela lo msebenzi mhle kangaka awenzayo. Umphathiswa wezothutho unkosikazi Barbara Creecy uphehlelele ngokusesikweni iphulo elitsha lololiwe eSiphingo namhlanje kwiphondo laKwaZulu-Natal. Abahlali abazosebenzisa lo mzila wololiwe kaPrasa baza kuba namakhadi okukhwela rhoqo kwaye oku kuza kudala namathuba emisebenzi kulutsha. Umphathiswa wesebe lezothutho uthi abaloliwe baza kunceda kakhulu ekuphuculeni indlela zokuhamba kwabahlali. So this mall that we've launched here in Isipingo is one of several projects that we have on Intersite property to launch either new retail facilities or new residential facilities. You would know that we've launched a number of residential facilities focusing on affordable student accommodation. So this mandate of urban renewal is a very important use of our considerable property portfolio, but of course it also helps us with a secondary revenue stream. What is amazing about the Gibela factory is they turn 135 tons of South African-made steel into South African-made trains. And I've had an opportunity to visit that factory and I've watched how they roll out the steel and press it into component parts of a train such as the one that we are seeing behind us. Of course, that creates hundreds of jobs. I think there are about 800 people working at that Gibela factory. AbakwaPrasa bathi baqinise ukhuseleko. Every train
we have deployed security personnel on the trains. In addition to the security personnel, you've got the CCTV cameras that are linked not only to the driver's cabin, and when we roll out the full signaling program, all of this will be integrated into the regional nerve centers where all of these can be controlled, managed in terms of the incidents that are happening. We have seen, and I think the Minister has alluded to it, you see that in terms of the customers that we now have, there's a greater sense of safety. Abaloliwe baphehlelelwe namhlanje baza kunceda bonke abemi bephondo laKwaZulu-Natal. Ingcali kwezemipu uCaptain Solomon Modisani ngaphambili wathi wangqina ngokungangqinelani kwamakhoba embumbulo evavanyiweyo kumatyala ahlukeneyo. Wathi kamva wadibanisa umpo bandakanyekayo ekubulaweni kuka-Aman Swart namanye amatyala ngamashumi 20. Namhlanje lo kaModisani uxelele ikomishoni kaJaji Madlanga ukuba umpo luhlobo lwe-AK-47 owafunyanwa ngamapolisa yabandakanyeka ekubulaweni kuka-DJ Sambodi, DJ Fintos kunye noDon Kelly. Full automatic assault rifle with a serial number 575363. That AK-47, commissioners, is the same AK-47 that was found in the suspects that were arrested in Bramleaf case 149 of 4/2024. This is the same firearm, commissioners, that murdered DJ Sambodi and DJ Vintos and Mr. Dontin Kenny. Kakhulu ke mamqwathi noma mzangu ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkele kaloku kudesika yami yemozulu mna ke bethuna ngegama ndinguthabile inzwakazi yabathembu mvanje ke ngokubanzi masijongeni imozulu leyo ke mbukeli ekhaya siye sivuleni kaloku siqwalasele ngokubanzi kaloku eziganeko zemozulu kuMzantsi Afrika mpela ke phaya ekuseni ngomso emini nangorhatya zikhona imvula phaa zibekwe mpela kumbindi koDiara ngexesha lasekuseni ngo-11 degrees kube myoli phaa ngosuku noxa ke kusibekele kududuma kubaneka phaya ngenxa yamashumi nje amathathu abenanye kanti ke mbukele ekhaya ngokubanzi kaloku amaqondo wakho ke aphansi naphezulu ngelokuqala bethu niphondo kupha kaloku kwelaphondo laphaya eMpuma Koloni impela kwakhona mbukele ekhaya efe kumazantsi nentshona yelaphondo korhafu kwasekuseni futhi inkwankqa ngenxa ka-5 degrees balusonge beluvala usuku ngomso kamnandi phaya ko-26 degrees kanti ke imozulu kwakhona phaya ephondweni mbukele ekhaya laseFreystata nelizinze kumbindi apha eMzantsi impela futhi ke mbukele ekhaya kumazantsi nombindi welaphondo Bloemfontein kwasekuseni futhi zezontshizane sithe xhaxhe yonke lantsasa ngo-16 degrees kanti ke baphila ngolu hlobo kwelaphondo laphaya kaloku entshona koloni ngamandla mbukele ekhaya futhi ke kwimpuma namazantsi welaphondo koGeorge kwasekuseni phaya qaba ngamafu mpela phaya ngenxa ka-12 degrees kanti ke baphila kanje ephondweni ngomso laphaya eNorthern Cape ngamandla emzontsundu ke kumantla welaphondo kurumana umzekelo kwasekuseni futhi zezontshizane namafu angiphi phaya ko-17 degrees kanti ke benjenje kwelaphondo laphaya eNorthwest mpela mbukele ekhaya ke kumazantsi nentshona yelaphondo Moruleng kwasekuseni futhi zezomvula phaya ngenxa yakhe kaloku la-16 degrees ngexesha labo lokuvuka ekuseni kanti baphila kanje ke kwelaphondo laseRhawutini mpela ke phaya kwimpuma namazantsi walo njengapha koSprings ekuseni futhi nge-15 napha kwincam xa unyuka phaa koJohannesburg eSoweto nge-10 nje elikhatshwa sisithandathu unyuka nam ngokubanzi phaya ephondweni bethiwa futhi ke laphaya koLimpopo mpela phaa ke kumazantsi nempuma laphondo phalaburwa phaya nazo zonke iziphaluka ekuseni futhi ngelashumi nje likhatshwa sisithoba sehle njalo ngokubanzi ephondweni lasempumalanga ngamandla mbukele ekhaya futhi ke kwincam nombindi walo emalahleni kwasekuseni futhi zezontshizane ngo-17 degrees napha ko-Emele futhi kusanetha kududume ko-12 degrees vuma ekhaya ndiyivale ndiyisonge imozulu phaya kokugqibela KwaZulu-Natal impela ke kumantla nentshona yelaphondo Newcastle futhi ekuseni kuyanetha kuyabaneka napha ko-Vryheid kumazantsi futhi ko-14 degrees mna ndikuthanda kangaka xeshwele miyoli kamnandi mawethu.